Hai guys, balik lagi di channel aku, Adila Nisa. Hari ini aku mau unboxing blind box dan blind bag. Ini ada blind box capybara dan blind bag series. Kayaknya nanti videonya ada berpart-part karena ini tuh banyak banget blind boxnya. Dan tapi udah ada yang di unboxing, nggak apa-apa lah ya. Ada yang mini juga, lucu kan. Nah ini ada Sakura blind box. Nah ini ada aku aja yang pilih blind boxnya dulu. Mau buka yang mana dulu, Dek? Yang mana? Nih kata adek aku yang ini. Mau itu? Oke, ini. Karena ini punya adek aku, jadi adek aku yang buka. Ini Sanrio Hawk. Buka, Tete yang pegang, Tete yang pegang. Ya gunting? Oke. Oh my gosh. Oke. Kita lihat isinya. Gunting lagi deh. Oh. Udah. Aduh, mantap. Aduh. Ntar pindah tempat. Kita udah pindah tempat. Aku rasa ini lebih baik tempatnya. Dan kita dapat ini, lucu banget. Oh iya. Aku mau ngasih tahu. Ini ada beberapa yang aku buat dan ada beberapa yang kita beli. Nah, kalau blind box yang asli tuh kita beli. Kalau blind box jangan dulu lihat, nanti. Nah, kalau yang blind bag kayak gini kita buat sendiri. Nah, sekarang deh pegang deh. Pegang. Akunya nggak kelihatan kan? Enggak kan? Kayak aku nggak mau ngeliatin muka aku guys. Nah, aku pengen unboxing yang blind bag series. Boleh kan? Karena ini punya aku. Ada yang punya aku juga. Iya. Pura-pura ya. Aduh. Oh my god. Nah guys. Ini ada pilihannya nih guys. Ada common, ada rare, ada legendary. Aku suka yang edition. Kamu suka yang mana? Common, Dek. Yang common. Oke, Emput pilih yang common, aku pilih yang legendary. Adek aku pilih yang nah, adek aku pilih yang common ya. Ya. Nah, aku pilih yang legendary yang warna ungu karena aku suka warna ungu, aku suka warna pink. Lihat dapat apa ya? Aku pakai baju Persib Bandung. Apa itu? Apa itu? Wah, dapat yang aman, yang ada aku mau. Oke, sekarang kita unboxing ininya ya. Itu kayak animal gitu guys. Siap, tada! Squishy animal, tapi kalau jelek mantap ya tuh. Akun. Ntar, pegang squishy-nya. Oke, tuh enakan banget. Oke, lanjut. Sebentar. Oke. Adek aku pilih yang capybara blind bag. Bukannya yang rapi Put. Bukannya yang rapi deh. Ininya yang kedua. Ini nih. Nah iya itu betul. Karena kalau di situ tuh tidak kebuka, di sini di tengah-tengah ini. Nah ya. Ini ada aku yang buka, sini majuin dong. Capybara. Ada aku. Pilih dulu. Aku pilih yang biru. Aku pilih yang pink. Pegang, coba pegang. Ntar aku yang ambil ininya boleh ya? Aku yang bukan yang itu ya. Iya.
Lucu gak Put? Lucu gak deh? Jadi adek aku tuh dipanggilnya Emput guys. Sekarang aku. Ini banyak banget. Kita bakal unboxing blind box yang asli ya sekarang. Aku pengen yang Labubu. Udah ya. Tadi kapibara sama kamu. Nah nih guys, Labubu KW. Woi, enggak boleh gaul. Jangan. Nah, tuh jangan. Jangan dideketin. Jangan dilihatin akunya. Enggak bakal dilihat. Guys, exciting. Cuma bajunya doang. Tuh, jadi pilihannya adek aku pilih yang mana, Dek? Hijau. Kalau aku pilih yang pink. Sekarang udah gituin aja. Unboxing ya. Sagel ya. Tangannya kau kelihatan. Oke, kita unboxing ya. Duh, ntar guys. Takut nih aku. Ntar. Tenang guys, tenang. Udah. Oke. Ini sih ada aku malah nggak nunjukin watermelon. Ntar ya guys. Sebentar.